Guys, Surya Loka Mama Muda. Yang juara di Jawa ini, Mas. Eh, di rumah kena. Arapa? Iyâ, nga' bân. Oh, meroco. Sè dimma sè dinano kana? Rèya. Iyâ. Artis. Buka, buka. Notop, Ki. Jhân bhending, kan? Kan pakun toron ka sapè, ya? Wuh. Pas dilocol, kena. Rembes kok, kok aèng dhibi'. Ya, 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 kan kok aèng dhibi', kena deh rembes. Boh. Ta' jhulun dâ' remma, cong bâlin polè. Ini Putri Sultan, guys. Ini Putri Sultan. Yo, colè lah, guys. Saatnya naik ke atas. Sè din sapa? Bâ'ân sih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.